havar along sina karidun ke pini chot tu kalidetlo, athe batai kethom an angdeng nanglelo, pen ingdeng kep an itum non hidilo, tame Ramsena Sarpo adung arai si neli dodunkok. Laso ajoine si alanglitum committee atum neliphan nanghanglo, komatsi Ramsena Sarpo amen amun kethekji ma, keplang kephi kethekji ma, avan aphan koson ma, alangtum nanghumri humri pensi neli along vanglo. Lasi neliphan nanghumri pen neli ta arnam akam khindede pin pensi alanglitum along cherap chetudunlo, arnam akam arnam alam. Phu Ramsena Sarpo kardom nangji ke, avo phong nangji, alangtung sirkep nangji, thantot sirkep nangji, asangbo sirkep nangji, amen lapu helo, neli thandun pensi alanglitum nanghanglo. Lapen sitame neli ke adung arai si kedo chot puchot sitame bihek lang, bihek lang ta alanglitum bang sarbura lo pu nangtinkok ajoine mati neli klem nangkoklo. Sitame neli kamatha dam, ilitum det chot kali, or Karbi Anglong adang, bate chiklo arni ketur an adang, lason athak alun, lason athak alam, lason athak atemu, lason athak abisar pachethang nang pusi neli sar ing sadu amun ta cherap chetudunlo. Amat neli ke lamthe kaprek ta long-o ke, amat neli lamthe ta lam ingtonkok. Nelitum pini aningkanvang ason, nelitum pining pen an ingdeng kep Ru Rangsina karkli lapen kaphejo. Nelitum non Matijong achiklo, nelitum tarik 23 pen pini tarik 25 an nelitum vangbom vangbom pen pini arni nelitum se karkli asek nangpele. Lasi laso ase karkli along nelitum pini karkli pon kaphejo pon ke iphu Rangsina Sarpo aphan bing jon bung jon kipi ta amut akan nelitum aphan khamkhe ave lapen amut henone akan henone. Lasi la iphu Rangsina Sarpo aphan kipi avo losar ta amut par-ephrat lapen hanve mate aput kipi ta aput chingto pame, lasi aphu keklo ta kapar-e. Lason athak nephu Telo Horlang Sarpo aphan kipi avo ta amut akan kapar-e mesen lapen adunthu Aliam Sarpo ladak nelitum akung arai kedo pusi nephu Aliam Sarpo aphan aput pen volo pen kipi ta volo ta chidip chenap ave lapen aput ta thangnat akesung ave, aput chingto pame, ari chingto pame, lapen dak ke nelitum Bipator Maimaro pu dokok, lasi lahai nelitum kipi pon avo lapen vopi lapen ako vokak lahai kipi anta non amat ke thangnat akhai nu akertang nelitum aphan nangthanthe. Ansose ilitum Karbi akhai atum ta lun temo kechan kejar doji aphansi amut akan lapen apok arlo aphek arlo an sita thang ahiju hajat an sita kerap avi kethai lason ave. Lasi pini nelitum ase karkli mepik. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum ta ilitum aporom puthi charli lote thek-etji, re-etji. Lasi ilitum kadokave la non thur ove kimi sarmar sarpimar mate sarmarso atum an sitame lunsepo lunsepi keman nangji aphan abangke pini mumut bokan thangnat akhinde ave mepik. Lasi kadokave ta ilitum charli pon nangpo, lun dun nangpo, kan dun nangpo, eporom eputhi ansose pangcho nangpo pusi kadokave akhai Karbi Anglong arat atok ano chorso chorkom nilip nihang kedo-an ilitum Karbi akhai sita pirthe along kedo Karbi akhai an sita ilitum ansose eporom eputhi kechan aphan anuttin ta bor-iret nangpo pusi neli ahin penta nanglitum aphan choningri ponlo. Kalang. Lasi kadokave aphan ta neli choningri ponlo. Ilitum Karbi akhai atum emethang elam eki ejutang ejubat chan nangji pu alamthe aputhak abangke ahoklo, chan nangji pulo sita nanglitum kacharli ave pulo tangte mate kabor-i ave pulo tangte kechan avedetpo. Ilitum la bang akhai alam neke ilitum an an kesung neke Axomiya a school dunlote Assamese alam ta thekdun, amek ta thekdun, English a school dunlo, Don Bosco dunlo pulote ilitum English akhor ta ilitum thekdun, Hindi mate Urdu lahai akhor anta ilitum thekdun-et, lason athaksi kadokave atum ta nangkacharlidun bor-i nangpo. Lasi nelitum la sarmarlo pulo tangte piso achor en dolo pulo tangte ilitum a-platform lo, ladak ilitum adim lo, iphu Telo Horlangso along, Paklo along, ilitum kadokave ta haladak chengpi chengso do nelitum chu kedamtang tarik 23 nelitum itum ahempi along nelitum kove baida dam sita hadak ta thangnat akesung ithanthe. Lasi ilitum adim lo, ilitum aklong lo, ilitum ansose tomo tumi chanai pulo tangte anuttin ta kacharli aphan bor-i nangpo, lasi itum adim lo. Hala isi pu nangkoklo, Kasaorsa kali, Taralangso haladak Karbi Youth Festival, Karbi Cultural Society, Karbi Riso Nimso Rong Aje pu abangke ilitum asomar mar atum klengdun klengsarpo atum, bang aterang, riso aterang, ejang aterang, hala ta isi adim lo, me-o lo, neli ahin pen choro lo, lasi hala ta isi a-platform, lasi ilitum akesar atum ta esomar aphan ansose kelun abang aning arong kachipi, kachipajir ahut ta ilitum ta krung saidun nangji lapen chelangdun nangji pensi ilitum dunpet dopet si ilitum aningkanvang ta pining an ke ningkan phokep nanggele po apor ahut sitame ilitum ako langdun thu-et nangpo, ilitum bor-idun nangpo. Lason athak riso ejang klengdun klengsarpo atum an ta la nelitum Ru Rangsina karcho karkli amei along sitame atok ano kedo ariso ejang klengdun klengsarpo atum sitame nepo nepei aphurun atum bang lun tomo apuru along, lasi ilitum ta bor-i kirsandun nangji pusi nanglitum riso ejang klengdun klengsarpo atum ta ata matha pen nangcherap nangchetodun nangpo pusi neli ahin pen choningri pen neli maiphu Sena Rongphar pen lamni pan lamni pensi neli lamthe ington pon-iklo. Kardom.